Subrai Kaitor, Jesu Christoni, Pai Flaya Kakshangma, Norok Bai, Tong Plaithung. Amen. Trupuri Christian Rok. Borokengki Achenai, Jotoni Bukavo, Success Eba Chasamu, Victory Eba Kuplai Mungni Bagai, Wansukung Rok, Muchung Rok, Te Imang Rok Tongo. Borokrok Samu Klaimabai Manma Butai Rokno, Yeba Mantai Rokno, Yeba Ke Sokat Rokno Se, Success Eba Chasamu, Victory Eba Kuplai Mung Hino. Aboke Rung Serung Nairo, Mark Kahamrok Mani Pasung Ke, Abo Borokni Success Eba Chasamu. Schoolo eba collegeo jotta ring serung nairo mark kahamrok mani pasungke abo school eba college ni success eba chasamu. Gishti kleinairo borokni barini eba ketoni buthairo kubangma ravui manke eba kagai manke abo Borokni success eba chasamu. Bania kleinairo rank bangma ajivui thumui manke abo borokni success eba chasamu. Naimung te nakarmung bai samuntang nairo aborokno man bai ke abo borokni success eba chasamu te victory eba kuplaimu. Kaitorni Samu Kleinairo, Subra Jesuni Bumung Katar Bai, Te Pola Katarni Pan Bai, Kubangma Borokrokni Pola Rokno Mutangi Manke, Abo Borokni Success Eba Chasamu, Te Victory Eba Kuplaimu, Akorok. O Success Te Victory Eba Chasamu Te Kuplaimu, Borokrokni kapang srangribo. Tei bo kisrangke samu kleina pandra kribo. Tei baisake sanathange success eba chasamu te victory eba kuplaimu borokrokno kithang te kisrang klai risugo. Oro satai klaima nangkukma koke Borokrok success eba chasamu te victory eba kuplaimung ni bagai ka wansuk lay pano ka muchung lay pano ka chap lay pano borokno success eba chasamu te victory eba kuplaimung rinaisa kaitorse abona tiye perengmung kakam ram shulloni tang yek o khai kini suijak tongo. Borokrok bukha wansuge chapung rok chap layo. Tamoke buslaini koke filmung le subrayungni aronisse. The plans of the mind belong to mortals, but the answer of the tongue is from the Lord. Abo hinmake borokrok success te victory eba chasamung te kuplaimung ni bagai bukha wansuge chapung rok chaple phano sabono success te victory eba chasamung te kuplaimung rina nang khine kaitor se khachungo khine o kokatar chingno muito khlairibo abani bagai Borokrok success te victory eba chasamung te kuplaimung ni bagai bukha wansuge chapung rok chaplena nanya khine phurungma klaya pia borokrok success te victory eba chasamung te kuplaimung ni bagai bukha wansuge chapung rok chaplei mano supung rinaisa kaito simise khine khabai khukbai poito ma klaitai khine Purungma seklayo. Christian rok tabu
Borokrok ni success te victory eba casamung te keplaimung ni bagai yaprit semarokno supung rinaisa kaitor simise kenai norok chongke romi manbai kagenai ang kaklayo. Te swariro kakam swariro kamya by choba nanglei pro borokrok soitan by choba nanglei pro dopa binikena dopa by choba nanglei pro haste binikena haste by choba nanglei pro haktor binikena haktor by choba nanglei pro afruvo chobavo victory eba kuplaimung renaisa kaitorse abonatuye pirengmung kakam ram yakuisni tang yakotrisho haikne sijak tonggo koraino chobani salni bagai jugali narik jago tamokhe kuplaimungle subrayung nise. The horse is made ready for the day of battle, but the victory belongs to the Lord. Abo khinmakhe borokrok chobani bagi sak besuk tiyar klaye tongpano sabono victory eba kuplaim rina nangkene kaitor se kachongo kene o kokathar chingno muito klairibo tamnikin ke kaitor se o singchar by singchar tongmarok bebakni snamne sakne yapang bijab ram yek te duyo sijak tongo te o singchar by singchar tongmarok bebak kaitor ni no kene suri richapmong 24 ni tang yek o sijak tongo te kaitor engka kha bukra rukni bukra khne solandia Paul Timothy songno sikang suikharmani koktun ram choini tang ponerewo sijak tongo te singcharni bukra rukni bokrok engka subra Jesu Kristo khne punukjakmung bijab ram yekni tang pas o sijak tongo te chukno khabai singcharni bebag authority yeba othikar subrai kaitor Jesus Kristoni yago sekene mathai bai sijak koktumkakam ram 28 ni tang 18 sijak tongo abuni bagi se suri richapmung 33 ni tang sullo tei sotrowo khaikne sijak tongo kha bugra bini kubangma sengkra krukbai kati rijakia choba kereng sabo bini pan bai piok jakia choba ni korai bai kuplai ngna katungi tongmabo chugia tei bini pan krak bai ke muthang jagibo manya. A king is not saved by his great army. A warrior is not delivered by his great strength. The war horse is a vain hope for victory, and by its great might it cannot save. Abo khinmakhe kha bugra bini choba krung senkra krukno tuye bini kena dopabai eba kena haste bai choba nangle phano chobani kuplaimung eba victory kha bugrani yagoboya senkra krukni yagoboya pia o singcharno snamnai tei mol brum nai kole tuidulnai kai torni yago simise aboni bagai kha bugra kebo phano ungthung bo bini sakni phano yeba bini choba krung senkra krukni phano kha bera sugyawe o singcharni bebakni sakabo othikar tongnai te choba bo kuplaimung rinai kai torni thani kha bera sugai choba nanglei tangkhine o kokathar khusklai ribo tamokhe tumung kuplaimung rinai kai torna kebangkai choba nanglei khe suri richapmung 33 ni tang dos te ekarawo khai khine sijak tongo subrayung
do paruk ni chaple mungno sukrugiriwo bo lukurok ni chongle mungno samungo chugya klairiwo subraying ni chapmung mol brumrumno tongplayo bini khani wansukung kusung kusungo tongo. The Lord brings the counsel of the nations to nothing. He frustrates the plans of the peoples. The counsel of the Lord stands forever, the thoughts of his heart to all generations. Tamni hinba suri richapmung saat cholisni tang saat tei atwo khai kini sijak tongo. Kaitor ngka ha ginangini bugra. Kaitor se do parukni bugra ngi tongo. Aboni bagai coba klainai rog. Ha bugra rukni bugra do parukni bugra te coba bo keplai mungrinai keplai ku kaitor ni thani kha koinene ma unglai thai. Coba klainai rukni kungchuk ma bera thai no tuye suri richapmung bisni tang saat tei atwo khai kini sijak tongo. Bak sakhe coba ni korai malkhung rukno tuye kungchugo. Tei bak sakhe korai rukno tuye kungchugo. Tamokhe chini kungchuk male subrayung kaitor ni mungo se. Borok baikrubi klainai. Pia chingke keplangke bacawi tongnai. Some take pride in chariots and some in horses, but our pride is in the name of the Lord our God. They will collapse and fall, but we shall rise and stand upright. O kokathar, choba nanglenairok, te choba nanglena bagi tiyar kleinairok, borok keboni thani, te mungsasukni thani, kha berawi kungchugyawi, kuplai kleinai kaitorni thani kha berasuge kungchuklai dekine purungo. Te bai sakhe coba kleinai rong coba bo keplai mung rinai kaitor ni mungo se kungchuklai dekino. Tamni khinke nangkukmani ke coba ya pia coba ni keplai mung. Kereng sasugo pano coba ni bagi klai jagya. Pia nakar mung bai keplai mung ni bagi se coba klai jago. Nakar mungo sokna bagi chongchak mani tungsa lama se coba. Coba ni slai coba ni keplai mung se nangkuk mani khinke. Coba ni slai coba bo keplai mung rinai kaitor se nangkuk ma. Aboni bagai keplai kuk coba kerengkuk te coba bo keplai mung rinai sa kaitor bai coba klainai rong kha koinene ke poito bai ma kereng lai thai. Te lamrima bichab ram poneroni tang ekni simi ekwis jora sijak toma khai coba bo keplai pro sak sakno torye kung chugyawoi coba bo keplai klainai kaitor no khambai ribui lobui richabui chingsacha ma rilai thai. Kristan rog tabuk coba ni keplai mung kaitor ni thani se te coba bo keplai mung rinai sabo kaitor se khune norok chongki romi man bai kha khune ang kha klayo. Te Krista motha khatharogo eba charcho chasamung te keplai mung tubunaisa te Krista motha rokno eba charchno torlok rinaisa kaitorse. Abuni bagi nangkuk mani ke Kristan rog kaitorno
churchno tangi tisanaisa churchni bokorok te churchno torlo krinaisa kene yachagi ma goselai thai. Krista motha katarno tangnaisa unka Jesus Kristo te Krista motha binise kene sak baitang samanino tuye mathai bai sijak koktuma kakam ram sulloni tang atarawo khai kene sijak tongo. Ang nono sabo nung Peter se te o Khumulwng sakawo ang ani motha katar tangiti sanai. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church. Oma unka Peter ni poito Khumulwng ni yagulo subra Jesu Peter no samanikok. Oma ni besang te poito Khumulwng ni sakawo se Krista motha eba church songchadago kene simung rijago. Hake Krista motha bo besek poito ni samung tongmung rok poito Khumulwng rok poito ginang rok te poito saklenarok tong asukno Krista motha krakeng nai. Haifano churchno tangi tisanaisa kaitot simise borokrokia. Te o koktaro subra Jesus Kristo sabo o Khumulwng sakabo ang ani church tangi tisanai kene. Hake Krista motha eba church subra Jesus Kristo nisse te church no tangi tisanai sabo subra Jesus Kristo se kene katse srai. Church subra Jesus Kristo nisse te church no tangne sa subra Jesus Kristo se kene sima bai se ching Krista motha katar eba church keno. Te Krista motha eba church subra Jesus ni kene samani similia. Pia Krista motha ni bokor kengka subrai kaitor Jesus kene Paul Efesia songno sikar mani koktun ram pasni tang 23 te 24 srai ke sijak tongo. Tumung subra Jesu churchni bokro kinke Kristan rok subra Jesu no borom te nangkukma klaimani slai churchno borom te nangkukma klaike abo churchno subra Jesu ni bokrok nama se klayo. Te baisake sanathange Kristan rok Borokruk by Snamjak Juda Churchni Mungrok no te kungchuge kaglei tongyawe Churchni bokrok subra Jesu Kristo ni mungai kungchuge tancha ma nglai thai. Abono te Korinthus songno Paul sikang suikarmani koktun ram yekni tang doshni simi tero jora srai ke sijak tongo. Tamni kinba Juda churchrokni mungi tancha kere. Pia churchrokni bokrok Jesus Kristo ni mungi simise tancha tongo kene. Efesia songno Paul suikarmani koktun ram charni tang pas o sijak tongo. Abuni bage Juda churchrokni Kristan rok borokni bukhawo borokni churchni bodala churchni bokrok Jesus Kristo no achukrekhe tipra hastayo subra Jesus Kristo ni wanama singcha te soidomni samungrok nugjagano. Kristan rok churchni bokrok subra Jesus Kristo no borom te nangkukma klaimani slai churchno borom te nangkukma klaike abo nok pangno borom te nangkukma klaimani slai nok no borom te nangkukma klaima seklayo abo bai nok no nok pangni bokrok snama seklayo abo ni lokino omanabo sathai klayo
Khumulwng subra Jisu churchni bokrok hinke Kristan rok sak sakno eba church mirik nairokno tui pangrokno te tuidul nairokno churchni bokrok snami manglak abo te klaija ke abo nokni bagi samung klai nairokno romoi nokni bokrok snama kaise klainai tamni kinba kaitor ngka churchni bokrok borokroke kaitor by barja berjak samung rokno klai nairok Bible cheri naileke subra Yesu Kristo o sungsaro kthang tongpro bo kebona phano churchni bokrok chongke narikliya abo khaino subra Yesu kthini thangi bachamani yagulabo kebona phano churchni bokrok snamai klangliya pia chongkorok te sagrirok khinese snamai klangka teibo srai ke sana thange subra Yesu Kristo baksano ke chongkor kene chongge klangka tei rokno ke sagrirok kene chongge klangka hake subra Yesu Kristo chongkorok te sagrirok khobjak tongmanose Kristo motha ketar eba church khino tei subra Yesu Kristo o singcharo tongpro kaitorni samung klaina bagai chongkorokno te sagrirokno kubangma phanrok te suwarok rekha haifano kebona phano churchni bokrok snamliya tei subrai kaitor Yesu Kristo kthini thangi bachama yagulo bo bini chongkorok bai malai pro Peter no baitam sungka bo Yesu no khade khamja khne Peter Yesu no khamja khne baitam gosimani yagulo subra Yesu Peter no barja bermani samungrok no teye John by sija koktum kakam ram ekwisni tang ponerun simi shotro jora sijak tongo aboke subrai kaitor Yesu Kristo ni mera rokno mirikdi tent my sheep khne waisa tei bini mera rokbai mera busarokno charidi feed my sheep khne wainei khake srai ke sana thange subra Yesu chongkorokno berei klangmani samung rokhe Kristan rokno miriknani samung te Kristan rokno besakni chamung bekhani chamung te pholani chamung charinani samung hai kinke Kristan rokno miriknai rok te charinai rok bahai ke churchni bokrok ngi manai sakno yeba buino churchni bokrok snam yawi Kristan rokno mirikmanya de tuidul manya de te subra Yesu chukna khabo kasamani yakulo sagri rokbo sak bai thangno Kristo mothani eba churchni bokrokne gosiliya te phirngliya pia Kristo unka churchni bokrokne se gosika te phirngka abani bagai Kristo mothavo eba churcho juda kaitorni samuntang nairok tongphano kebo phano churchni bokrok ngi maya churcho tongna juda samuntang nairokno bahai ke naina nukna nangkhne subra Yesu sama kokno mathai bai sija koktum kakam ram dosni tang 40 ni semi 42 jora khai khni porikhe nugo khoraksas norokno yasak sokhe bo ano se yasak sogo khoraksas ano yasak sokhe bo ano rokhor naino se yasak sogo khoraksas diyarini mungai yasak sokhe bo diyarini sokat manai khoraksas soi borokni mungai yasak sokhe bo soi borokni sokat manai ang kubui kheno norokno sabo khoraksas o borokrokni bere
Jotanislai kusukukno sagrikne wansuge, tui kurisapano rike, koraksapano borokni sokat manyawi tonglak. O kokatharno kakangke ma buchilai thai. Kaitor kene kaitor ni samung klainarukno yachak di kene suijakya. Kaitor ni man thaino kaitor ni samung klainarukno ridi kene bo suijakya. Pia kaitor ni samung klainarukno yachak pro abo kaitor no yachak ma klayo kene se suijak tongo. Abo ke noro kaitor ni samung klainarukno yachak pro abo borokno chongki a samungni barja ber rirokarnai kaitorno yachak maklayo. Tamni kinba kaitorni samung klainairo borok sakni samung rokno ya pia kaitor bai berjak samung rokno se klayo. Kaifano kaitor bai kaitorni samung klainairo baksaya te baksabo klaimanya. Aboni bagai kaitor ni samung klainairokno kaitor kene ta yachak leide. Borokno kaitor ni manthaino ta rileide. Pia kaitor bai rokorja kaitor ni samung klainairo kene se yachak leide te borom rileide. Chongkorokno chongkorok kene yachak leide. Ochai rok kene yachak leide. Diari rok kene yachak leide. Deacon rokne yachak leidi. Catechist rokne yachak leidi. Sagri rokno eba Christian rokne yachak leidi kene se o koktarni besangte subra Jesu chingno phirngna nayo. Tamni kinba kebono kaitor kene yachak pro eba kebono kaitor no rinatungma boromno ribui yachak pro kebono churchini bokrokne yachak pro norok kaitorni manthaino borokrokno rimaklayo. Tei kaitorni achuk thayungo borokrokno achuk rimaklayo. Ang norokno omo kaike sungna nayo. Rumdi nung nini nok phang ungi tongpro. Ang nini nogo phaye. Ang sag bai thangno eba buino. Nini nok phangkne gosike eba saklaike. Nung soinaide. Abo khaine se ungo subrai kaitor Jesu Christo mol brumbrumne churchni bokroknge tongplai pro. Christian rok sak sakno eba buino churchni bokrokne gosimani eba saklaimani kok. Aboni bagise kaitor ni manthaino kaitor no ridi te borokrok ni manthaino borokrok no ridi kene mathai bai sija koktmakam ram 22 ni tang 21 sijak tunggo. Chongkor Peter no panongtung eba te kebo no panongtung church ni bokrok hinairo borok ni Bible ni Efesia song no Paul swikarmani koktun ram 5 ni tang 23 te 24 koktarno nor raknaide. Aboni bagai soy Christian rok subrai kaitor Jesu Kristono churchni mol brumbrumni bokrokne yachagi ma gosilai thai. Teibo knaleidi Krista motha subra Jesu Kristoni se bose Krista motha tangi tisavo bose Krista mothani bokrokne sama yakulo Krista mothano torlo krinai sabo subra Jesu Kristo sekene kokthar chingno phirungo. Abona tuye Korinth songno Paul sikang swikarmani koktun ram tini tang choi te sat o kaikne swijak tunggo. Ang Krista motha kaikha Apollos abono tui lukha tamoke kaito se abono torlo krika. Hake kainai sabai tui lunaisa mungsaboya pia torlo krinai kaito simise bebaklayo.
I planted, Apollos watered, but God gave the growth. So neither the one who plants nor the one who waters is anything, but only God who gives the growth. Sulamdia polni ka koinenini kokse omo. O koktaro sulamdia pol savo bo Krista motha kaikakine. Krista motha kainani bagai bichlei bo Kristoni aroni se manka. Kristoni aroni manmani bichlei rokbai Paul by Krista motha songchajak phano. Paul by songchajak Krista mothano puarina samungrog. Apollos by Klaijak phano. Krista mothano torlok rina bagin nakarmung te chapungrog. Subrai kaitor Jesus Kristoni thanise. Churchno torlok rinaisa borokrokia. Pia kaitor se kene. Chongkorokni samungrokni bichapni simi. Ulni koktun rog porike srai ngano. Tabusuk jora o kokta rokte kaitor chingno pirngna naimani ke church kaitor ni se borokrokni ya. Church no tangne sa kaitor se borokrok ya. Church ni bokrok bo kaitor se borokrok ya. Te church no torlok nei sabo kaitor se borokrok ya kene. Abuni bagai charcho kebo saksakno yeba buino bokroks namui kungchugi tongyawui charchni bokrok subra jisugine yachage gosiwui bini buskango ka koinene unge Kristan rukno miriknairo te Kristan rukno chari nairo ingbaike Bible chongkorokni samungrok bijabo sijak matei Subrai kaitor Jesus Kristo o molni jotta Kristo motharogo chasamung bai kuplaimung tubuwai charchno torlok rinai tei puarinai. Piyaba kaitor ni manthai rukno kaitor no rina muchung jagyarok Subrai kaitor Jesus Kristo Jerusalem noktharno naisugi sama kokno Mathai by Sija Koktumaka Ram Chobisni Tang Yekte Duino Poriwi Kusma Unglai Thai Kristan Rog Tabuk Churchni Chasamung Kuplaimung Te Torlo Krimung Kaitorni Thani Sekene Norok Chonke Romi Man by Kakine Ang Kaklayo Paithago O Singsharo Borokenke Achai Paijak Te achai nai jottoni chasamung kaitorni yago sekene kaitorni kthang koktar srai klairibo abanataye sirak bichab ram dosni tang pasho kaikne sijak tongo borokni chasamung le subrayungni yago se human success is in the hand of the Lord. Abo hinma ke cirai rukni chasamungno te pana ungthang rung serung nai rukni chasamungno te pana ungthang shikla shikli rukni chasamungno te pana ungthang kaijak rukni chasamungno te pana ungthang okra chakra rukni chasamungno te pana ungthang nok nukhungni chasamungno te pana ungthang dopa rukni chasamungno te pana ungthang kaitoni samung kleina rukni chasamungno te pana ungthang Jotta borokni success eba chasamu borokni saksakni yagoboya buini yagoboya o singcharni thani boya pia kaitorni yago segne kaitor sak baithang chingno srai ke klairibo aboni besengte borokrokni langmawo kaitorno kare mol brumbrumni chasamu kere khnibo ching muito klairi jago Abuni bagai borokrukni chasamung kaitorni yago se tongma bai chasamung manna muchung nai kebo panang thang bo kaitorni thani thangai bini yakni yachakna nangnai tabung borokrukni chasamung kaitorni yago sekene
kaitor sakbaitang samani kokatarno norok poito klailo kene ang kaklayo. Kristandro tabusuk jora ang norokno kokatarok te punukrina naimanike borokrok bukka wansuge chapungrok chaplay pano abono supung rinaisa kaitor susukse hine. Tei borokrok chobani bage sak besuk tiyar klay tonglay pano chobabo kuplay rinaisa kaitor susukse hine. Tei Krista mothavo eba charcho chasamung bay kuplaymung tubunaisa te charchno torlok rinaisa kaitor susukse hine. Tei o singcharo tungnay kebo panang tung jotto borokni chasamung kaitorni yago se hine. Tabuk chasamung bay kuplaymung borokrokni thani boya te borokrokni yago boya pia kaitorni thani simise te kaitorni yago simise kene norok chongki romi manbaika kene ang kaklayo. Tabuk ang norokno mungsa kok sungmung sungnanayo. Tumung kaitorni thani te kaitorni yago simise chasamung bai kuplaymung tongo borokrokni thani te borokrokni yago kiri kinke o singcharo kaitor bai khalo krengi tancha ke tongnai rokde eba kaitor bai khalo krengi tancha ke tongnya rokde chasamung te kuplaymung mannai norokni koke filmung ngnai chasamung te kuplaymung tongnai sa te rinai sa kaitor bai khalo krengi tancha ke tongnai rok simise o singcharo chasamung te kuplaymung mannai kene ओमनो ते किस्सा पुआर के सना थंगे नरक काइटोर बाय खालो करंगे तोंखे नरकनी लांगमा वो चासामु ते कुप्लाइमु तोंगनाई नरकनी नोक नुखुंगरो काइटोर बाय खालो करंगे तोंखे नरकनी नोक नुखुंगरो गो चासामु ते कुप्लाइमु तोंगनाई नरकनी दो फारो काइटोर बाय खालो करंगे तोंखे norokni doparogo chasamung te kuplaymung tongnai norokni Krista motharog eba church kaitor bai khalo kerungi tongke Krista motharogo eba churcho chasamung kuplaymung te phuarmung tongnai tamokhe norokni langmawo chasamung kri khinke norokni langmawo kaitor kri khine khinmaseklayo Tei norokni nok nukhungroko chasamung kri khinke norokni nok nukhungrogo kaitor kri khine khinmaseklayo norokni doparogo chasamung kri khinke norokni doparogo kaitor kri khine khinmaseklayo norokni charcho chasamung kri khinke norokni charcho kaitor kri khine khinmaseklayo tamni khinke norokni kaitor engka chasamungni kaitor te kuplaymungni kaitor hake kaitor tongthanio chasamung te kuplaymung tongo pia kaitor kri thanio kechenmung te mechen jakmung se tongo smai kicham ginangi sijak tongo Israel saro kaitor bai khalo krengi thancha ke tongpro borok chasamung te kuplaymung mani tong manikok aboni logino sijak tongo Israel saro kaitor bai khalo krengyaboi te kebangi tongpro borok kechenmung te mechen jakmung mani tong manikok Israel sarokni laibu mawo ingmarokni besengte kaitor chingno phirngna naimanike ching kebo phana ungthang kaitor bai khalo kerenggi tancha ke tongke chingno chasamung te kuplaymung rijaknai pia ching kaitor bai khalo kerenggi tancha ke tongnya ke chingno kechenmung te mechen jakmung se rijaknai kene Kristandro
tabuk ang norokno kaitor tong thaniyo chasamung te keplai mung tongo te kaitor by khalo krengi tancha ke tong nairo chasamung te keplai mung mano kinmarokno yelambago sijakmani laibumavo ingthangma mungtham kokrokno teye simi punukrina nayo hakese o purengmung norokni bagi katsi srai ngano Kifisake chukno khavo kaitor by khalo krengi tancha ke tongnai swarirok kaitor na kebangi tongnai swarirok by choba nangle mani kokno teye nailayano aboke chukno khavo kaitor by snamjak swarirok bodalsa unke sapung khopung kaitor no lobui suribui khulumi tonglei mani kine Punukjakmung bijab ramcharni tang yekni simi yakaro jora chingpori kenugo. Acham sakhe swari rukni bereo Lucifer kine swari koraksani bukkavo kaitorna kebangkai taisa wansukmun tei muchungmung achaika. Aboke swari Lucifer bo kuplai ko kaitor by baksa ngna muchung jaka. Te bini achuk thai no kaitor ni achuk thai ng kathar ni slide te bo kuchugo songchana naika. Omana teye isaya bicha ram chodoni tang baro ni simi ponero jora sijak tongo. Swari Lucifer ni o wansukmun te muchung mungno swari Michael kebangka. Te Omanatoye swari Michael swari Lucifer by tokra rilaye kagleika. Hake baksa swari rok swari Lucifer no logerika tei baksa ke swari Michael no logerika. Abo by chukno khabo bodalsa inge tongmani swari rokni bere bodalne inge thangbaika. Abo ni yagulo Kaitor by khalo krengi tongnai swari Michael bini swari bodalno tuye kaitor na kebangnai swari Lucifer te bini swari bodal by choba kotorma nangleika. A choba kotorma wo kaitor by khalo krengi tongnai swari Michael kaitor na kebangi tongnai swari Lucifer no mechane kuplainka. Abo no riksawui kaitor swari Lucifer by bono loge rinai swari rokno baksake chukno khani o khavo kiklai rokhorka. Abo by swari Lucifer ke soitan unka te bono loge rinai swari rokhe swari khamyarok eba phola khamyarok ungbaika. Abono teye punuk jakmung bicha ram baroni tang saat ni simi noi jora kai kine sijak tongo. Afuro chukno khavo choba nangleika. Michael bini swari rokno tuye a dragon by choba nangleika. A dragon bo bini swari rokno tuye Michael by choba nangleika. Haifano dragon by bini swari rok mechan jaka. Hake bo by bini swari rok chukna khavo te tonjak liya. A dragon kotor kiklai rokhor jaka. Bono unka ya phangni molni a chibuk. Bono no devil bokhino te soitan bokhino. Bono bepak sungsar no lama kororinaisa. Bini swari rok bo by baksa khavo kiklai rokhor jaka. Christian rok chukna khavo ngma o chobani bisungte kaitor chingno phirngna naimani ke kuthar thairogo choba nangle phano te jotta swari rokni phan kotor tongphano kaitor by khalo krenge tancha ke tongnai swari rokni phan se kaitor by khalo krengya swari rokni phan nislai torkugo khine. Abo khai keno o sengcharo tongnai jotto borok phan ginang phano
kaitor bay khalo kerengi tongnai rukse phan ginangkuk kenai cheng pereng jago. Tabung chukno khabo kaitor bay khalo kerengi tanchak tongnai swari Michael bay bono loke rinai swari rukse keplai engka kenai norok Simon bay kha. Aboni besengte chobani chasamung te keplai mung kaitor ni yago se kaitor bay khalo kerengi tanchak tongnai rukno se kaitor keplai mung ribo kene norok srai ke siwi man ka kene ang ka klayo. Kifini ke o singcharo kaitor bay khalo kerengi tanchak tongnai Israel khaste ni borokrok kaitor bay khalo kerengi tongya Egypt khaste ni borokrok bay choba nangle mani kokno tiye nailayano. Te bay sakhe omangka khaste binikena khaste bay choba nangle mani kok. O choba ngmano tiye lamrima bicha ram chodoni tang yekni simi yakotris jora sijak tungo. Aboke Israel sarok sakni khasteyo chamung mantokia ngma bay chamung rutuklaye Egypt khasteyo sogika. Borok aro Egypt khaste ni nograi ro khaike kuduk bisirok tongi tonglaika. Israel sarok Egypt khaste ni nograi ro khai tongte uloke borok patar saro khaike naijakna nugjakna chengjakha. Borok aro patar saro khai tongte uloke borok Egypt khabugra Pharaoh bay selangrok snamjakha. Israel sarok Egypt khasteyo tongi tongmanike noka 430 bishiro khine lamrima bicha ram baroni tang cholliso sijak tongo. Israel sarok aro selangrok snamjak prunisimi Israel sarok Egypt khabugra Pharaoh te Egypt sarok bay dalbida lamate tekto birman nangrijakha siprak jakha te kusub jakha hake Israel sarok piyok jakna muchung jak sugay kaitorni thani kabui surilaikha. Abona teye lamrima bicha ram duini tang teiso khaikine sijak tongo. Israel sarok selang mungo tongai kengai laikha te chiri khoge kab laikha selang mungo tongtute borokni chubachuni kable mu kaitor ni thani sogikha. Kaitor Israel sarokni kable ye surimano khunj kai Moses ni yakte Israel sarokno piyokna khachongka. Hake Moses kaitor ni inke Israel sarokni bagai Egypt khabugra Pharaoh ni thani thangai Soidom ni samungrok phunugai kok salephano Egypt khabugra Pharaoh Moses ni kokno knana soiliya. Paithago kaitor bini pan krak yak Egypt khaste ni sakavo phologai khamri manya abote birman bay bemarokno rokhorma bay Egypt khabugra Pharaoh Israel sarokno muchungya tutoi bukha bay yakari rokhorna kene khachongka. Israel sarok Egypt khaste ni kutuli thangpro Egypt khabugra Pharaoh no te Egypt sarokno savoi thangmanike borok salthamni khakchal khimui khaching pantharo thangai kaitorno lobui suriwei khulumoi kifil phaiphinai khinese. Aboni bage Egypt khabugra Pharaoh Israel sarokno kifili phaina naisingi tongte uloke Israel sarok kifil phaina ni marirok phano nuse nugjakliya. Afruni kokno tuye lamrima bicha ram choddoni tang pasni simi dos jora khaikne sijak tungo. Khake Egypt ni khabugra no Israel ro khari thangbai kagni sajake Pharaoh bay bini tui phangrok ni bukha
a borok rokni bagi slaijaka tei borok hai kene salaika ching tamo klaijak lang ching no mone seba klainai rukno bahai ke phiyogi rijak lang hake bo bini korai malkhung rokno tiar klaika tei bo bai baksa bini sengra krukno tuika tei sarado korai malkhung rokno tei kubun malkhung rokno bo nawoi abo ni bokrok rokno bo tuyi lamrika Khumulwng ke Egypt ni khabugra Pharaoh ni bukhano Khumulwng ni bukha snamrika hake bo kuplai ke ongkare Israel rokno rifrge thanga Egypt sa rok Pharaoh ni beba korai malkhung rok malkhung malrinai rok tei bini sengra rok Israel sarokno rifrge thangleika borok Israel sarok batham klaima tuijilang rukungni pikha kirotni gana bal jefono malaika Pharaoh bai Egypt sarok samo sok phaike Israel sarok ufile nuka borokno rifrge phaile tonglei manino hake Israel sarok belai kirima chajak suge Khumulwng ni thani kapleika Israel sarok kirima chajak suge Khumulwng ni thani kable maninke Israel sarok ni buskango ke tuijilang kichak uklogo ke borokno romui tlangna bagi phaijak Egypt khabugra bai bini sengra krok Israel sarok ni jotto lama rok kholob jak baikha afruke Israel sarok ni buskango tungni lama rok simise tungmani tungsa lama ke tuijilang kichago onkore kilgi thinani inya ke tei tungsa lama ke Egypt khabugra bai sengra krukni buskango sakno yapari rinani tei baisakhe thimung eba selamung se Israel rokni buskango chongki nakarna tongmani a jorabo kaitor bai chongjak Moses Israel sarokni kha torina bagi samani kokno lamrima bicha ram choddoni tang tero te choddobo khaikne sijak tongo Moses Israel sarokno saka ta kirijakti kha ragi bachadi tei tini Khumulwng norokno phiokna bagi klaina naimano naisikti tamnikin ke norok tini nukma o Egypt sarokno tei nuk piglak Khumulwng norokni inke choba klainai norok krakhe simi tongna nangnai Moses ni kha metaprimani o kokrokno knawi Israel sarokni kha kichang ngkha aboni yagulo ingmana tuye lamrima bicha ram choddoni tang 21 tei 22 khaikne suijak tongo Moses bini yakno tuijilang phaiching phologe tisakha Khumulwng khopungno salkabaini nokpar sipchariwi tuijilang ni tuino sakka phaiching kasarkha tuijilang no khakung kran khlaika tei tui rokno khakni khe khakha Israel sarok tuijilang kichartoi khakung kran khe lai thangleikha tui rok borokni yaksi yagravo khapung khaise ongsiyo omoteikhe Israel sarakni bage buskangni lama tuijilang kichartoi sname rijakha Israel sarok tuijilang kichakno laithang baifano borokno Egypt khabugra bai senkra krok rifrge thang tonglei mani abokhe Israel sarok tuijilang kichakni kate rijak phano Egypt khabugra Pharaoh bai bini senkra krokni yakni kate rijak yakhu khake kaitor dagi mate Moses teisa bini yakno tuijilang phaiching phologe tisakha afro
Egypt Habugra Parvo by Bini Shankra Krukni Ingmano Teye Lamrima Bichab Ram Chodoni Tang Ataiso Haikine Sijak Tongo Tui Kifili Paye Malkung Rokno Kobole Paika Israel Rokno Rifrge Tangnai Malkung Tuinairo Te Egypt Shankra Krok Tuijilango Kiluk Baika Koraksapano Yoklia Omoteike Chobavo Israel Sarok Egypt Sarokno Mechanei Kuplainka Kaitor Israel Sarokno Kuplai Klairika Oro Nankukmani Satai Klaima Koke Kaitor by Halo Kringi Tungnairukni Baki Kaitor Sag by Tangno Choba Klayo Kaitor Sag by Tangno Kuplai Kuk Ungo Te Kaitor by Kringi Tungyarukni Biskango Kaitor by Halo Kringi Tungnairukno Kuplai Klaye Kuchugo Tisawi Punugo Kunchu Kukrike Knalaidi Egypt Sarukni Thani Pankrak Tongmani Chobani Siyan Kereng Ha Bukra Tongmani Choba Kereng Shankra Kruk Tongmani Korai Malkung Rok by Korai Malkung Malrinai Ruk Tongmani Tamoke Israel Sarok Egypt Hasteni Selangrok Ingma by Borokni Loge Ha Bukra Kreika Shankra Krok Kreika Korai Malkung Rok Kreika Borok Yakung Baise Himlai Tang Tonglai Mani Te Borokni Thani Choba Kleina Maning Rok Mungsa Pano Kreika Haifano Ha Bukra Rukni Bukra Kaitor Borokni Loge Tongma Bai Borokbo Kaitor by Halo Kringi Tongma Bai Borok Kuplai Inke Bachaka O Chobani Bisante Kaitor Norokno Pringna Naimani Ke Chobani Chasamung Te Kuplaimung Kaitorni Yagose Te Kaitor by Halo Kringi Tongnai Rukna Se Kaitor Chasamung Te Kuplaimung Rivokine Te Ha Bukra Rok Chukna Khavo Tongnai Ha Bukra Rokni Bukrani Slai Phankina Kukya Te Chukna Khavo Tongnai Bukra Rokni Bukra Kaitor by Halo Kringi Tansak Tongnai Ha Bukra Se Kuplai Naikine Tamnikinba Choba Ha Bukrani Yago Phano Chobani Chasamung Te Kuplaimung Chukna Khani Bukrani Yago Setongo Te Chobavo Chasamung Eba Kuplaimung Manna Bagai Choba Kereng Borokrok Te Choba Kleina Nagna Mani Knirok Norokni Thani Kiri Phano Choba Kerengo Kaitor Norokni Loge Tongke Te Norokbo Kaitor ni Loge Tongke Choba ni Chasamung Te Kuplaimung Norokni no Ingnai Te Israel Sarok Egypt Sarok no Noge Kirima Chajaksuk Mani Ke Borok Phan Ginangkuk Te Kuplai Ku Kaitor ni Thani Mokal Kaina Bodala Borokni Kena Egypt Sarokni Kha Bukra Shankra Krok Korai Malkung Rogo Mokal Kaika Abo Kaino Norokbo Kaitorni Phan Krakno Mokal Kayawoi Kena Doparokni Phana Mokal Kaike Israel Sarokai Norokbo Kirima Chajak Suknai Aboni Bage O Jorabo Nankukmani Koke Norokni Loge Choba Kleinani Bage Yeba Norokni Inke Choba Kleinani Bage Kaitor Norokni Loge Tode Tonkene Sisuge Naileide Christian Rok Tabu Chukno Khavo Tongnai Bugra Rokni Bugra Bai Halo Kringi Tansak Tongnai Ha Bugra Rokse O Singcharo Kuplai Ngnai Kene Norok Saiman Bai Kakene Ang Kaklayo Kifit Thamke Kaitor by Halo Kringi Tongnai David Kaitor no Kebangi Tongnai Goliath by Choba Nanglemani Kokno Teye Nailayano
aboke mera miriknay sa David coba kereng Goliath bay coba nang lemani kok. Filistia sarok bay Israel sarok coba nang lena jugali tongmano tuye Samuel ni sikang ni bijab ram sotroni tang ek te dui wo kaikne sijak tonggo. Filistia sarok Israel sarok bay coba nang lena ni bake borok ni sengkra krukno Judani sukko wo tumleika. Tei Saul bay Israel sarok bo kutum layi yela kharungo batam klaye Filistia sarok bay coba nang lenani bagay tiyar unleika. Tei o coba na tiye Samuel ni sikang bijab ram sotro ni tang 8 ni simi dos jora kaikne sijak tonggo. Goliath bachabui Israel rokni sengkra krukni paiching nakari kaikne chirik korka. Tamni norak coba nanglenani onkari pailai. Anke Filistia sayade norakke Saulni selangrok yade. Ang bay coba nanglenani bagay norakni bereni koraksano chonglaydi. Bo ang bay coba nangleye ano buthari manke ching norakni selang ingnay. Tamoke ang bona mechanay buthari manke norak bo chini selang ma ingnay tei norak chingno sheba ma klainay. Filistia sa tei bo kaikne saka ang tini Israel sengkra krukno batai sabo ang bay coba nanglena bagay ano norokni borok koraksano ridi. Abokin make bebag Filistia sarok bay bebag Israel sarok coba nanglena nanglia. Pia Filistia ni koraksa Israel ni koraksa bay coba ma nanglenay. Coba bo borok ni bere kuplay ngnay bo khaste wo kuplay mong tunay. Pia coba wo mechan jaknay bo khaste no selang mungo kiklaynay. Tabung Filistia sarok ni bukak ni Goliath kini koraksa coba nanglena bagay tiyar tonggo. Pia Israel sarok ni bukak ni coba nanglena bagay koraksa no chongna nango. O jorabo Israel sarok ni bereyo ungmano tuye Samuel ni sikang bijab ram sotro ni tang ekarawo kaikne sijak tonggo. Saul bay bebag Israel rok Filistia sani o kokno knake bukka baijaka te kirima chajak suklaika. Tabung tama unke Israel khabukra bay bebag Israel sarok kirima chajak suklaika kene Samuel ni sikang bijab ram sotro ni tang 4 ni simi 7 jora kaikne sijak tonggo. Gato tongnay Goliath kene coba kereng koraksa Filistia sarok ni batam ni onkari paika. Bo chukmani mukdo kaksa ungano. Bini bokorogo ke pitol ni tupjaknay tei pitol ni no bofor bay chumjak. Abo 7 kilo ungano. Bini yakung rokbo khaino pitol bay se khobjak. Tei pitol ni jatha bini bangrabo bokjak. Bini olanga tei olangani bokorok hilikmani 7 kilo ungano. Bini puino koraksa sengrak bini buskango matuyo. Israel khabukra Saul bay bebag Israel sarok kirima chajak sukmani ke Israel khabukra Saul bay bebag Israel sarok ni sago pan tongmani slai Filistia sa Goliath ni sago pan tongkukmani bagise. Tei Filistia sa Goliath kai coba kereng koraksa pano Israel sarok ni bereyo kerika. O jorabo se
David kene koraksa Israel sa Goliath kene koraksa Philistia sa bay choba nanglena gosipayo. David no tuye Samuel ni shikang bija ram shotroni tang baro te choddo te poneravo kai kene sijak tongo. David inka Judayani Bethlehem kamingni Efrathaitsa Jesseni Bisla. Bini Bisla rog Korokchar tongo. David ke Jottani slai kusukuk. David jora jorabo Saulni arabo tango. Te Bethlehemo Bufani mera miriknani bagibo tang tango. Hake David Kirijagi tongna Israel ka bugrani thani thangi samani kokno Samuel ni shikang bijab ram shotroni tang botrisho kaikni porikenugo. David Saul no kaikni saka o Philistia sano nuge koraksani bukka pano ta baijak thung. Nini o selengsa thangi bobai choba nanglenai. Hake Israel ka bugra Saul David no choba klaina bagi tiar klaina naimano tuye Samuel ni shikang bijab ram shotroni tang 38 ni simi 40 jora kaikni porikenugo. Saul David no bini choba ni chumung rukno chumruka pitol ni korak thupma thupruka te chumung chumruka. David bini shengno choba ni chumungo kawui himna naika tamoke shikango bo abakairo chumyaku hake David Saul no haikni saka ang omorokno tuye choba nangle manglak tamnikinba ang omoti vaisa pano chung terung yaku hake bo bebakno khugi paika hake bo bini mera mirikmani raidangno nakha tei tuisani kholang milik dulba khochavui nawui bini solavo tonka yago khe bini badu khungno nawui bo a Philistia stani phaiching samo akoge thanga hake David mera miriknai khaike choba kereng Philistia sa Goliath ba choba nanglenani bage akoge thanga. Tabung choba ni shikang choba nangle nairok koraksate koraksana batai kok samanataye nailayano. Shikang Goliath David no batai kok samanataye Samuel ni shikang bijab ram shotroni tang 43 te 40 kaikni sijak tongo. Goliath David no kaikni singka nung anithani raidang rok tuye painani ang side tei bo bini mutai rukni mungbai David no siraika tei bo a Philistia sa David no kaikni saka anithani paide ang nini bakano no kani tokrok tei bolang ni malmata kuthung rokno charibano Goliath batai koksawe paima logi no David Goliath no batai samani kokno Samuel ni shikang bijab ram shotroni tang 45 ni simi 47 jora kaikni sijak tongo. David Philistia sano kaikni saka nung anithani sheng jatha te koslu bai payo angke nung mungkamya samani a shengkra krukni subrayung ni mungbai te Israel ni shengkra krukni kaitor ni mungbai se nini thani payo tinino subrayung nono ani yago ya parnai ang nono buthari nini bokorokno tan sunai te ang Philistia sarukni shengkra krukni mang kuthino no kani toksarok te khani mal matarokno charinai hake beba khaginange Israelo kaitor koraksa tongokne sawi manai tei oro tongbainai borokrok subrayung muthangna bage shengbai olanga samgo nangya kne saiman bainai
tamni kinba coba ke subrayung ni se bo nono chini yago ya parnai oro cobani sikang koraksate koraksana batai samani kokno ceri naileke saiman suknai Filistia Goliath saksakni phano torjagi bini saksakni phan krago kha berasugi coba kleinai borokne yang David ke kaitorni phano torjagi bini thani kha berasugi coba kleinai borokne tabukke cobani jora ngbaikha coba ngmanatiye Samuelni sikang bijab ram sotroni tang 48 simi yakkanno jora khaikne porike nugo Filistia sa bachawoi David ni phaiching phaike David khachigi cobani butango nanglenani bage Filistia sani bukha tangkha David bini solavo yakrivoi holang dulsa karivoi Filistia sani kupalo nayi kokhe holang bini kupalo khabikha khake bo khabo mukkang sutuboi klaikha David holang tai te badukung baino Filistia sano mechenka bo ababaike kogai bono butarka bini thani shengbokre khake David khachigi thangi Goliathni ganavo bachawikha te bini sheng bokokni sheng kariwei bini bokorok tansui butarka Filistia sarok borokni kuplai kukno thimani nuke borok khari thangbaikha omotuike kaitor bai khalo krenge kaitor ni phano kha berasuge coba nanglenai mera miriknai David kaitor na kebanke saksakni phano kha berasuge kungchuge coba nanglenai coba kereng Goliath no mechane kuplaingkha o coba ni besungte phurungmani ke norok koraksate koraksabai coba nangle probo coba ni bagi norokni phan grag te norokni thani eba norokni yago tongma mani khniro aboni slai coba saboni loge tongke te saboni thani kha berasuge te saboni phan bai khlailai abose bebakni slai nangku gokhnai coba kerungrokya pia coba ni kaitor bai khalo kerungnai rokse kuplai ungsugo khnai Goliath bai David ni coba norokno phurungo aboni bagai norok kebo phano saksakni phano simungno yelamno to ye kungchugyawi chukno khabai singcharni bebag odhikar tongnai subrai kaitor jisuni phan krago kungchuge coba nangleina sirunglaidi khake chasamung bai kuplaimung norokni no ungsuknai tabuk coba ni bagin nangmarokni bere nangkukmani ke coba bo chasamung te kuplaimung rinai kaitor bai khalo kerenge coba klaima se kene norok chongke rumi manbai khakene ang khaklayo Christian rong tabuk chasamung te kuplaimung kaitor ni thani se te kaitor ni yago se kene norok poito khlaisugo kene ang khaklayo te kaitor tongthanio se chasamung te kuplaimung tongo kene norok poito khlaisugo kene ang khaklayo te kaitor bai khalo kerenge tongnai rukno se kaitor chasamung te kuplaimung ribo kene norok poito khlaisugo kene ang khaklayo te coba kaitor bai khalo kerenge tanchak tongnai rukni loge se kaitor tongnai kene norok poito khlaisugo kene ang khaklayo te norok tabukni simi thiyasak jora chasamung te kuplaimung rinai kaitor bai khalo kerenge tongna kha chaple ja khinibo ang khaklayo tamni khinba norok kebo phanong thung chiraruk phanong thung chila buri rok phanong thung sikla sikli rok phanong thung
kaijak hiksairuk panangtung doparok naikuli tuidul nairuk panangtung Kristo mothano mirik nairuk bay kaitur ni samungklai nairuk panangtung ka koineneke kaitur bay khalo kerengke kaitur norok ni kakam te khamkrai ni bagai norok ni slai shikang wansuge norok ni ingke samungklai norok no keplai klainai tamni kinba norok lobui suriwe kulumai tungnai yelambago sijakmani kaitor engka chasamung ni kaitor te keplai mung ni kaitor kechen mung te mechen jak mung ni kaitoria norok omono khabai khukbai poito de khlailai poito khlailayo kinke sal brumbrum jotta jagavo te jotta joravo chasamung ni kaitor te keplai mung ni kaitor bai khalo kerengi tongna sakthar laidi kaitor bai khalo kerengi tansa nyawoi chasamung te keplai mung ni bagi wansuk nairok te muchung nairok engka bufang bai kepha jakya bedakrok bethai thaina nai makhai omono riksa boi norokno te kaini kok tharno muito khlairiboi chasamung te keplai mungna teye o phirung no ang muthakna nayo kaisake John pai sija koktuma kakam ram poneroni tang paso subra jisu sak bai tang samani kok angke angur bufang norokhe bedakrok ang bai thansake tongnairok te angbo borok bai thansake tongkhe a borokrok bethai kubangma thailayo tamni khinke ano kare norok mungsa phano khlai manya I am the vine, you are the branches. Those who abide in me and I in them bear much fruit, because apart from me you can do nothing. Abo hinmake kaitur engka bupang borokrok engka bedakrok. Bedakrok bupang no kari bethairok thaimaya khinke borokrok kaitur no kari chasamung te keplai mung manglak. Bedakrok bupang no kari mungsaphano khlai mania khinke borokrok kaitur no kari mol brumbrum ni chasamung te keplai mung man phlai glak. Te kaisa khe solandia Paul Philippia sungno sekharmani koktun ram charni tang tero ano pandrinai sani besengte ang bebakno khlai mano I can do all things through him who strengthens me abo khinma khe borokrok kaitor bai khalo krengi tansake tongkhe borok chasamung te keplai mung mansuknai tei bai sakhe chasamung te keplai mung ni kaitoro tongnai borok chasamung te keplai mung bai tongnai khake borokrok ni biskango chasamung te keplai mung ni bage tungsa susuk lama se tongo abengkha chasamung te keplai mung rinaisa kaitor bai khalo kerengai tansa ungma o kubuino sina bage phola ketar kaitor norekni phola ni mokkolno piyoge riteng khine ang surisano keplai kuk subrai kaitor Jesus Kristo ni mung ketar bai tripuri kristan rog jotta jagavo te jotta joravo keplai ingke baca plaitung amen chasamung ni bage tungsa susuk lama khine kokbrok bijap besa kangsa snam jak tongo o bijap besa Khumulwng Christian Bethlehem prayer tower surima panda salrogo magnanke man thogo